Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 1 mac, 2023. Añára fura Rohingya koum, hás gorí Kutuf Along Baluhali kempottún fura duniyar muúntu ekkán vidiyo loiyóre házir óiyi. Vidiyo yían óilde ze ekkán añáráre ziro fuainor mazé zaiyóre, éilla RSO ye, RAF e, ar Monna guruf, ar Islami Mahaz, itará zaiyóre ziyán añárár Rohingya koumor uore guli faiyar goríyóre Rohingya koum ókkolóre maijjé, ar gór ókkol fura diyé, yían añárár uore bicí boro zulúm óiye. E zulúm yíanor bodola añára fura duniyaittún, ar human right ottún, ar zedún organization ókkol asé ínottún, hás gorí Maa Cék Hasinattún añára yíanor bisar sai. Añára yíanor bisar sai de no? Añára yíanor bisar sai de no? Yar fore éçe ítarar fúañti millé de, ítararé modot gorédde, ítarar fúañti sáñt dedde. Éçe bútore ziín ARSAttún, ARSA Rohingya koumoré zulúm goijjé dé, zulúmor bodola sáñza diyóre, ziín ARSAttú bair gorí diyé dé hodún manúic asé. Héçe bútore Moloi Fozul Kobir, zibár nam Abu Anas kó. Ar uggúa óilde Moloi Hamid, zibáre Suhaib kó. Ar uggúa óilde Abdul Halim hó, zibár nam Kefayetullah. Ar uggúa hoó de Mastor Nur Bocór, íbaré Mastor Hólil hó. E itará hoggúa manúic, itará ar uggúa óilde Mufti Atik, zibár nam Mufti Jamal. E itará hoggúa manúic, itarár dá sáñt diyóre, itarár dá miliyóre, hás gorí añára e ziro fuainor mazé bicí zulúm goijjé. Baki ehón itará bor kemfor mazé góliyóre, hátiyar gairá loiyóre, éilla zulúm goríbolla bóli góille de yíanor mazé añára fura Rohingya koum bicí dhorot así. Itará mane Kutuf Along, Baluhali 1, 2, yar baade Hákimfara, Jamtoli, baade Ecobulla Háça, iínor mazé góliyóre endilla hátiyar gairá loiyóre gúrafira gorédde, yíanor mazé añára fura koum bicí dhoror mazé así. Yar baade añára ehón itará zulúmottú basibólla, itará zulúm goríbo de, itará zalem ókkol, itará zulúm goríbo de yíanolla bóli, itará zulúmottú basibólla añára fura koumottú modot sair, ar hás gorí UN ottú añára hefazoti sair. Añáráre UN ottú hefazoti diya zouk. UN ottú hefazoti saó de no? Añára UN ottú hefazoti sair. Añáráre UN ottú hefazoti diya zouk. Yar baade fura organization ókkol ziín asé, ín bekkúne añárar uore modot gorá zouk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.